Hai, ini bukan bolu, ini bukan juga puding. Yang pasti ini gluten free, soalnya nggak pakai tepung terigu. Meskipun takarannya nih dikira-kira aja sesuai selera, yang pasti aku nih pakai tepung beras. Labu kuning untuk lapisan pertama, dan ubi ungu untuk lapisan kedua. Kita nggak perlu ke warna tambahan, soalnya warnanya ini udah cukup cantik loh. Lapisan kuningnya sudah ngeset, sekarang kita masukin lapisan ungunya. Dan ini bagian yang paling aku tunggu. Saat dipotong, dua warnanya kelihatan jelas dan teksturnya lembut. Bye-bye.